morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is September 4. Kunay kita yan na. Maram ka na kung tikain kita. Paprehas kita tikan to, budoy. Pwede kita yan di may sementeryo. Kung ano ito niya na kabutangan, handa tinga sementeryo. Hindi ni ganda barona. Amoy nun aton nakikita ng mga simento. Ini nga mga dalan para kuno inin nga diha may naliwatan. Labot lah iton bibisitahon nga mga embankment, kaupod gihapon mga update din hingayad nga mga dalan. Gawas hini nga dinhi may naliwatan. Tubtub pala din ni tikad pin may naliwatan. Anti sugat nga di kinano tika di dapit ini may kamiri. So ta di liwat may balagnan barangay barat. Amo na ini. Nagkumay malagi kay. Tatapos antin na din hidapit tikan gawasin mano o San Joaquin pero di repaya tinilot din ni imbang maintain na so aton na ini pagrurumbohon pagsusulsugon antika di dapit may malagi kay kapag ugwad payagayo o tugkop na ngayon ano ini andala kung may nunumduman antinin ang boundaryhan malagi kay ano indin nga bypass road din aton na digin pasyada pero yan na nahatugkop na so amo na aton na himo yan nga himang rawon yan ng adlaw time check badoy alas 9 alas 9 o kunay kita yan na maram ka na kung tikain kita paprehas kita tikan to badoy ay baga pagpaka may siring pa ni padre imo yan na o ako niya na sunod imo liwat. Salit parang andaman kita. Oy, sa libang ko adi kita yan di may sementeryo. Ini na siring pa an part 2 nga panginano ini. Kuno ano ito niya na kabutangan handa tinga sementeryo. Kami din naman mga sinisiring na mga private area ito na dididapit sa sementeryo. Di ba may dito kada barona. Palit baga pastilan ginoo ko. Noray ko pakarapatan para baga gumikan. Pwede rila rumamay iton paggikan niya na kung waray ka iglulubong, waray ka iging babalsamar, waray ka lungon, waray ka pansyon, takikay pa pangadian ka pa. Simba ko. Amo man ito atong baga akuan. Wari lang kita kay ano, wari uskahan dos la. Kay ano ato na to baga pagpakita la outro. Nga iglayan ta na laghapon. Mamay kalahiton. Didi ha may San Miguel ini nga dapit. Ang paghingaya diton era gym. Ba ipamati ko ba hindi di mahimo inin nga aircon gihapon. Tapos may din naghihapon din nira hinhikayad amo din ang pagtransferhan ira barangay hall ito na no amo na barangay hall ito na San Miguel makita oy ha sakay kita paya ha ayos ayos good. Sige dong kita kung toto na di total pinapost wag kita ni maano lakad sa kublanay anot may da anot mo pa nga da hainit may da hainit may da sayo oy apay nga kon bo kay sukot kita yung mga singan yan una oras may da mga ayuda hindi na nahatag ulo ko doon daan na ngayon naka-design ini may daan na ngayon nira din pagka sinisir nga para blitzer good man din magkakabari-bari timli kaya masasod nga to nakasalipod pero anyway at least okay gihap amay ni ang gym gym nga na barangay hall iton San Miguel. Maya magkakakuan na iton okay na tikangan na ang Mayor's Cup ang basketball ang bagan mumlay ba nga may dangan ni mumlay para gihapon der so pag-promote iton kada barangay mga gymnasium in kunhain iton mulay igi-schedule hin magkadordilain nga lugar di siyempre kung interbarangay din iton haton dapit
Alam po man ng palo. Ano kang Antonio? Oo. So hindi ni nakikita ka mo no, may dangan ni baka ginudurayag nan ni. Nagkikiniling-kiling din ni. Pagi ani daw maringasa manin. Ano, nakaka butang tat cellphone. Nagkikiniling-kiling ito natong camera. Kay baka kito nin siring patikad to na. Oh. Oh. Ngopay ko pagkuha ng salit diri ko gingkakat din ni. Iton pag tukan hit may dangan ni gindudurayag. Inisad sugad ko iton. Tapos naangay bahe iton kuan. Kaya kalop awaga. Naangay hit music ko. Baga kan matutumba ba pero effect la iton tarot. Hindi ni maghihapon itong dida ano sa gihapon nga cemetery yung talon ada naman nila magkakababantad dida ito na Oktubre. So didahan na ato pagsingan ni ano hindi ni ganda barona amo yun ato nahikitan antiin nga ginhingayad nga mga simento ini nga mga dalan basin atong pamakiana para kuno inin nga diha may naliwatan. So labot lahiton mga sinisiring naton nga mga pagbibisitahon nga mga embankment in kaupod gihapon itiinin mga update hiton mga ginhingayad nga mga dalan. Oo, para gihapon ta ini parayaw nga inin mga proyekto di diha tanawan hindi rin nga turog. Kung may adaman ada kay sarampiton. Okay, baga makuan yan ha, baga diri lahar rumamay kay sadang na good man inin pag-atimanon kay pastilan it natatabuyan na Senado diri laging gigisa diri la magic sarap diri la binibitsinan ba daw Ginoo ko. Tabi po oo ini kuno nga dalan it gawas hini nga din na may naliwatan. So iginhawanan na ini natikangan na ini. Oo aton iniliwat sunod pagsusulsugon. Oo parehas ba andito malagi kay andito nga niya malagi kay ba nga dito kita sumulod umugwad kita dapit diha may ano nga parte nga barangay Kabalagnan. Oo so tubtub pala din niya simenteryo nga yan naabot nga da dida pa wala ka doon kaluwag iton kanan kanda baruna. Oo may da ngayon lot din daan hinimo nga tulay o mamay kalahiton pero nakanyos din yan awan yan na lang yan na kita babalis ka dayo na yan na lang kita kumita mamay ada ngayon din sinisiring braids lagat braids kulit ka man nga tabi po nakiagi tumamay ka lang ito na no hay maninirig ako may kumpali nga niyo so din ito ba no wala pa didighap mo siya nga balay balo kay matugnaw ito sugad dito may kasi ito nagpapakatatara kita yan hala kita hindi niliwat umagi okay itaton hiniliwat pag kukanon taliwat pag susubaon pare pingaga okay ginano ka ha pukot itgawas ini nga di ano nga di na
Nainit gawas. Ha? Balay? Oh, pero may dadidalan. Okay. Pagsusubaon taliwat andito may kuan, may malagi kay nga sinisiring mira. Ani pa kita earth. Balik da. Ay. Okay, gisulsog ko ang ginsisimento nga kuan. Hay taragyan ninin. Awag ngayon maninin. Awaray na balay. Away manit tigawas ninin. Aba daw. Mabalik. Iya gado. Kamu ko pagsiringan yung pagkita. Aw di rin kita makagawas na di. Awaray pa ngayon. May datong plano niyo at pinagpupuntada pa. Pero di rin pa makakakuha niya ito. Awaray ngayon din hidalan tika yung pagugod sa sin. Kalsara di dada itong hindi maglilibigit. Di. May di rin na mabalik nga ito may siniminto. Di rin. Sige daw. Hindi nga lang yung kalsada. Oh God. Ba daw? Nubong ka. Duro kahing ka. Wari tala paro nga kay para makita gihap ni iyo. Ano naton gintikangan, ano naton ginagian. Pirahin nun aton mga gintay mangraw. Kay mangraw ko doon na pinalangin naton kuan. Ini nga ito na UFO. Kay UFO yun siya monitoring. Pag-rurub tatabason ngayon orep pa ngayon. Diri pa ngayon kuan. 11 minutos. Mga 20 pwede na ini. Diri kita maparong. Okay. Mabalik ngayon kita. Hindi da, oray di da. Malaos na nagto. Makagit motor. Diri. Mabalik gud talaga ako. Awa mo to dito. Sige. Ay. A friend to all when someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun K Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams. Ay. May kalahiton ha. Itong gym gihapon didi ha may atipolo. Ha? Doon nagpakaturok. May kalahiton. Diri lang rumamay sunod nga patron. Diri na mauranan. Sun K Tonio, a friend to all when someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun cakes. Mulatin din hina ano dida. Tambakan pala. Hoy. Opay nga takna. So hindi ni tigad na may kuan ha. May naliwatan dapit. Antisugad niya di. Sun cakes audio. A friend to all when someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun cakes audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light
that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Oh, so may lotin din ni aniskin ano nga tika di dapit ini hamay kamiri. Amo na kamiri ano? Oo. Okay. Oh, kamiri. So ta di liwat anya din ni may kabalagnan. Ano pa? Oo. Ano guwad hamay malagi kay. Pero ito na aton bubuhaton nada kita di dapit maagen may kuan an mga bypass road. Kumusta ho naton? Don Kate's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Don Kate's audio, your life. Amo na ini. Ha? Awa mo na yan tika ngadto ako na no mana. Ngadto may malagi kay. Ha? Mana? Ini parang ngayon ini. Siya na. Tatapos antin na din hidapit tigawas ini. Di kita maram kung ano ito na gagawsan ini. Di ka gawasin mano ngayon ginayad. Kuno. Ha? Wakin. San Joaquin. Andin. Ha? Kuno San Joaquin. Pero di repayad. Pero nakuan na maagyanan motor. Motor tetap lang ada din inayad pala. Di dako pa nga hirimon Dako pa. nga kwarta. Papakabarasan pa ito. Kabarasan. San Joaquin. Kami ada pala ka ng baras. Nagihur kilala ka. Anino ka pa tumano? Piling. Tumano piling. Taga dini ka ngayon. San Roque. San Roque. Sige man piling. Thank you. So ano pala ngayon din yung tubtuban ano. Iton nga ginihingayad. Yan tit dida. Bagaman niyahin may ada girinta kuan. Ito man niya niyo. Hala daw di. Ang greenhouse awan iton. Man. Tinilot din ni mga dike. Bakit? See. So mamay kalahiton yun nagpapakatatara kitahin mga hikiritan din hitanawan nga dirila ikot sadang manginano pati gihapon iton publiko. Okay, dire maninin iton aton baga man. Mamay kalaw di ini nga imbang maintenance ano. Hi, mapingaga. Mungin din niyo. So, tikad tindid to dapit hamay kuan. Andito rin may balod na. May balod. Diri adat balod didi. Adto mat balod. Sticker. Ade. Manatag yan sticker kay. Dali na. Amo lang balod ano. Sige. Ipanatag na laha. Salamat. Amot balod dida. Susunod susulsugon talo titikad to iton dito kay giningayad jep iton. Sige mana, thank you. So nagpapakatatara kita kuan mga sugad hini nga proyekto dididapit sa tanawan. Siyari ko pa man wala tahin iba nga panuyo kundi paghatag lagi hapon ano man nga proyekto hiton hintutuinan nga adi ini nagpakaturok diri nangangaturog. So
nakakuha na kita din abot. Oo man, so ato na yun pagrurumbohon, pagsusulsugon, antika di dapit hamay malagi kay nga pag-ugwad. So naka tugkop na ini nga di. Oh hala. Son Kate's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Son Kate's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make... Open nga kayo. Oo, tugkop na ngayon, ayos na. Son Kate's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Son Kate's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. Aha, mamay kala oo. So nato na gimbuhat hininga to na burubalabag. Inwaray la kita baga magparong aton la igin duro diretso igin fast forward naton ana pag alin susunod pagsulsog handalan. There's a story that must be told. Oo, ini andalan ngan hadi kung may nunumduman banga Oktubre adadto or Nobyembre hadi nga tuig anti nin boundary han malagi kay Maribi kundiin indin nga bypass road in aton na digin pasyada nga makikita man ni nga lubak-lubak adto. Oo, diri patapos. Oo, pero yan na nahatugkop na. Oo, salit seri ko pa man oray tayo ibang panuyo, pero sana la kay baga makasiring kita nga na-accomplish oo diri pa man totally as completed, pero baka naman malurla pay kita malurla biyo ganit mga siring pa nagpaka kuan ba kita tagan sumiri salamat to niyo nga imo igin pakita ang proyekto namon. Oo, namon project. So adit imo. Gcash ko 0921-851-7503. Oh, sin Gcash now. Okay inin baga igarambog inin nga aadi. Nasiminto. Diri an nasimintoan kuan. Bulsa. Oo. Okay, ito magdiano pa man siya rin pa. Siyempre itiba ito nagkakalangan-langan baga date target to be completed. Nagkakalangan-langan darag hapon ito nitong panahon. O ngano sa mga tao nagkakasasakit. Di nagpapakasulod. May hangover, kung ano man ng mga kuwan salit. May daton baga extension nga baga diri pa natatitima. Pero terimahon ito. Oo. Salit baka naman ito nyo ipapakita ko man yan naton kuan baga naton pagsingan yan una nga lubak-lubak pa yan tugkop na so amo naton nahimo yan ang himang rawon yan ang adlaw. So again, this has been your friend from another stars. Tigang dididapit hamay boundary iton maribingan malagi kay magpapabiling laghap na iubos na sangkay. Ako yung Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Okay.